Psalm 102. Modlitwa strapionego, gdy uciśniony wylewa przed Panem swoją skargę. Panie, wysłuchaj mojej modlitwy i niech przyjdzie do Ciebie moje wołanie. Nie ukrywaj przede mną swego oblicza, w dniu mego ucisku nakłoń ku mnie swego ucha. W dniu, w którym Cię wzywam, szybko mnie wysłuchaj. Moje dni bowiem nikną jak dym, a moje kości są rozpalone jak ognisko. Moje serce jest porażone i usycha jak trawa, tak że zapomniałem jeść chleb. Od głosu mego wołania moje kości przylgnęły mi do ciała. Jestem podobny do pelikana na pustyni. Jestem jak sowa na pustkowiu. Czuwam i jestem jak samotny wróbel na dachu. Przez cały dzień znieważają mnie moi wrogowie i przeklinają mnie ci, którzy szaleją przeciwko mnie. Jadam bowiem popiół jak chleb, a mój napój mieszam ze łzami. Z powodu Twego gniewu i zapalczywości, bo podniosłeś mnie i strąciłeś. Moje dni są jak chylący się cień, a ja usycham jak trawa. Ale Ty, Panie, trwasz na wieki, a Twoja pamięć z pokolenia na pokolenie. Powstaniesz i zmiłujesz się nad Syjonem, bo czas byś się nad nim zlitował, gdyż nadszedł czas wyznaczony. Twoi słudzy bowiem miłują jego kamienie i litują się nad jego prochem, a poganie będą się bać imienia Pana i wszyscy królowie ziemi Twojej chwały. Gdy Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swojej chwale, przychyli się do modlitwy opuszczonych i nie pogardzi ich modlitwą. Zapiszą to dla przyszłego pokolenia, a lud, który ma być stworzony, będzie chwalić Pana. Spojrzał bowiem z wysokości swojej świątyni. Pan popatrzył z nieba na ziemię, aby wysłuchać jęku więźniów i uwolnić skazanych na śmierć, aby głosili na Syjonie imię Pana i Jego chwałę w Jeruzalem. Gdy się zgromadzą razem narody i królestwa, aby służyć Panu, osłabił w drodze moją siłę, skrócił moje dni. Powiedziałem, mój Boże, nie zabieraj mnie w połowie moich dni. Twoje lata bowiem trwają z pokolenia na pokolenie. Ty dawno założyłeś fundamenty ziemi i niebiosa są dziełem Twoich rąk. One przeminą, ale Ty pozostajesz. Wszystkie jak szata się zestarzeją, zmienisz je jak płaszcz i będą odmienione. Ale Ty zawsze jesteś ten sam, a Twoje lata nigdy się nie skończą. Synowie Twoich sług będą trwać u Ciebie, a ich potomstwo zostanie przed Tobą utwierdzone.